HSLC lapen HSSLC asadlang pinipen chengpon tanglo. ASDC election monitoring cell keseng. Ningkan trokner cap sosea sarpi kiso kachelang Japan kerap pachohang. Walk-in interview for LTM English School, Tengkera Langso, West Karbianglong, 782485. Required assistant teacher, mathematics, general science teacher, 1 nurse. Qualification required, BSc or MSc. Salary negotiable. English teacher, 1 nurse. Qualification required, BA or MA in English major. Salary negotiable. Social science, geography teacher, 1 nurse. Qualification required, BA or MA in political science, history or geography. Salary negotiable. Assamese teacher, 1 nurse. Qualification required, graduate in Assamese with English speaking skills. Salary negotiable. Computer instructor, 1 nurse. Qualification required, graduate with diploma in PGDCA or BCA. Salary negotiable. For any queries, please contact 9678996101, 6001633183 or 9678828152. Kardom, Karbianglong life along pen, Pini Lepen Kedam Tanga Beer Tide to Makton Machetana Mixina. Board of Secondary Education Majiti Hekben Seba Laben Assam Higher Secondary Education Council AHSEC Pen Kapang Dakpon HSLC Lapen HSSLC Asadlang Suri Hinira Inquiry C Pen Inquiry Hinia Bahapan Pini Terepuni Pai Crepe Ho Arnipen Pangching Pontanglo. Kedamtang suri hinira inquiry ningkana hud COVID-19 na bura keso kedokok penajok kep lapen kre hini ang dengka charli ari soi jangatum sadlang tok ponlong letetlo setame peneng suri hinira inquiry hini ningkan an COVID-19 na bur akrem setame clip thusi puthot sadlang patu ponthulo Lason si Karbianglong alo kedoan a school along kep ang deng lapen kre hini ang deng ke charli ari soi jangatum setame HSLC lapen HSSLC sadlang ke tok Japan chisik ponsi pini therepo ni phai kre phorni sadlang tok ponlo Lason tak taxi Dipu along kedo Rengbong Home Higher Secondary School Dipu Goboys HS School lapen DAV HS School along setame Dipu ang kangarlo kedo an school along kep lapen kre hini ang deng ke charli ari soi jangatum sadlang ke tok pangcheng ponlo Halapu volongkoma ji along kedo Bakalia Ghat Higher Secondary School along setame metric mate kepang denga sadlang ningkan suri hinira inquiry si lapen inquiry hini ningkan aparman pinipen pangcheng pontanglo Pini kecheng sirni perang kiatung volongkoma ji along kedo Bakalia Ghat Higher Secondary School along an home rhythm si sadlang kipidun ari soejang lapen apia puapan sadlang puthak lam thekar johur nangke pachini dunke Kedamtang mate suri hinira inquiry ningkan corona wurlang nu kedo kokajok sadlang toklong lederajok apia puatung asomara phan ko anse sadlang along ke long nangji la so phayateng long ledera somsi thekpon longlo Lapen keong dong ari soe jang atuma phan sadlang pipe pinpen sadlang paun lapajok college along anta men ka chetap dona phan ki sungdo nasi penenga bangke sadlang ke tok long ke ninga rong piglo pasi sadlang ke tok ari soe jang atum pen nang pachini don offline exam bang tok polong ke dalong lasi peneng li thot ang litum labang so offline exam bang tok tolong pola si lasu bang so putak ko ang $6 pen ko aning karong dolo Ningarong piglos na may kachistik ka bang siya sa susunchet dito. En class ni puta dolong komika kidelo la siya sa susunchet dito dito. Ningarong hetok lung ko si. Anta sa susunchet dito. Pining bang gela. Ngeti ka cenglok la higher school tame tokong pola sinang itu mukan ningarong la pen kopi puji. Mili hem usul ke theke bang ke me thang lam le. Setame kedam tangan ningka nason pakai pin ben sama sadlang paun ini betul lah. Sini ngasong sono bang ke ahok peda sadlang pen ki un
Tegi pan do kare sama sitame betek la peti la pen ke sekarang ka peti pan se ining son government asam government sitame ni hokbet asat lang ke patok pen ke paun milingi abang patik di phu pen long sataring ti la pen volong komaji pen vel song terang karbiang long lai Nilipa Habar along non Kevangji Karbiang Long Autonomous Council Kilika Hood Autonomous State Demand Committee Racharia Song to Missen Pen Bang Phu Kilik Kachapa Haidun Begja Phanpura Chingwai Chingsai Pandupon Bangso ka Chingwai along Maison Tiso Kachari Pona Mayalong Nilip ASDC Election Monitoring Cell Keseng Padoponlo Non Nakeleji Karbiang Long Autonomous Council Kilika Hood MSC ang hoy kang ni dunlong Japan Nilip constituency ang kang PS alongta Laso Theripo Chikluang Bong Board Committee Seng Patang Etpo Lapen Nona Phong ASDC Pen MSC ang hoy alongke Sunil Tokbe Phansi Chetoy dunlo pusi pangdakpon Non Nakeleji Jangmia Chiklo Nangkeli lo pulo tangte Nilip Development Block sa hema thengno along ingtang kring pen kachesonga mai paduponji La so mai ke padonang kok ke Karbiang Long sai kam tina tumta tangka long po la pen asai sami patang te pen ki chu ke pangli masai si claim titi la pen penangana scheme la pen goreng ang hoi anta deep joy pen rara tuma phan paklang kle pen methang hemisi don rap che phochero tuma phan chi pi chotiti la sila hai ka du ka we phuthak che song ponji busi pherang ke thengno than pon si ni tung labang so non ke claim ke dam tami ni tung rada pharman masi claim bom non pini ni tung chingwai lo pothot la so chiklo ki jut kalipote jangmi chiklo ni tung ki cheng alom ni tung rat ni tung dharna doji tung dak development a block do dak block along ni kan phok ke claim ke dam ni tung chini lo penana scheme nang le stame officer tong chone MDCM vice chairman tong chone tung chini la se ke cholo bu lo le sitame ke penana kam be claim patang te do pek Lasila so bang patang nang ji claim nang ji bang nitung block official do poritung dami modam pidam ji la bang nitung pini so dak pen tapachini lo la pela so ani bang ke ni le bara tung nana tu na chi to don tha na chi don tha ke claim dam nitung almu do olo bang te bang so program ke manga program ta chun po Pini election monitoring cell ke seng ponalong convener Debenteron joint convener Jadov Kro Khogen Ronghang financial in charge Abarim EM Singnot Kro advisor Maison Tiso Pendanglo kaddo kabe bang inkoya phan member biponlo na so hot kaddo kabe bang pharoi si so se tum chetong dun si ingtang kring pen ong dunga vot longpo lapen highway puposi ningche thepon ranti je non kisuli bom a BJP a government atum non kisuli bom a BJP a government ke chok chia puthak long bang kaddu kabe karbing long rat kelang kepang ching nai kenang sot bang la puson je non a court ka chitto kolong 10 seat la open for all ki pidet labang so akechok chia puthak karbing long arat khe do anatum karbia khe do anatum khe chingrum lo nang pu itum ka chingrum nang ja porlo kali pulo tangte la so government phanjong si kachari ajakong pibomlang pulo tangte karbia arat amasi wirdat ji Koilamati ben Samsoning ti Karbiang Long live Monida kayalong mesenti ka hun un anpen kabor ihenlo keminailo nang liso that un edara hura bangke jong helik ke claim ja phan bor isata un edeji lason si sangpi omputeron pi arta ningkan trokner capso se kiramtang ningkan ner capen kiso kitiro ajok mithanga kiso kachelang ja phan pura kerap kachohang Lakha inkoira trok Dwarbagori MSC constituency angkang Lakha hini Dolamara habar cheksu Mohirambi mate rong asara hemasor sangpi omputeron bi arta ningkan trokner kep sosia sarpi ningkan ner kepen kisu ke pangji benajok nonpu anta thurun idetlo Jasemet Ehi nanat akeng kiso mate paralysis akiso pinagajok thur un esi adimalong amatsi barpi barsota chitinang koklo lasi nili kiso kachelangjia phan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bependanglo MLA lapen methang MEC Richard Tok betuma phan kiso dara bangphi mekri meklangpen kerap johangpon la nang kiso na pining penang ke ningkan ko an back dolo phi kan
ket ni ke dulu. Te nang ni non la kiso nai ke ko pie bang lon te. Kiso nei ke lan ting la ifong bang ke. De lo ke no bang ke. Ayat te ke de klem player ko ayat du. Manila nang dim pe na dang un ilo ke di. Hang tu. Ini rap thak dulu. Ya ye ka tang rap thak. Tang ka hin tang tame ba dam ya hin tang tame. Ni rap te dulu. Ni rap ni. Bang ni de dam te bel. Ni lang kan ni mun pi tu sini ring pon ko ko. Usap ni pakuri dam pa balik tu na pa ba ni mun pi ni so po bang de. Ani di cholo. Ni soma ni mun mar atum anta nu tinta. Ake plak ake plak kami ni kang hona bang ki chu ki yun tani ni duk de. Bang long tek an pa ki ni. Tong vi pen tu le raw nang raw vek tha pya lo bo. Nang raw vek tha tu lo. Ai ta chalo. Nilita kesar pilo lapen kiso dera bang pipinaga pot nili thithia ko kerapta chodeng lang bota ningduk pen chuning ripon lapenan parta komani aning ke me bang phubang phetum kerap ji aphan ning ke hangdo pulo tangte la screen along ke paklang pon om phuteron pi account number 7449010050 IFSC code PUNBORRBAGB Assam Gramin Bank along nang palilote long ipo lapen klarda alam theke long japhan 8822107200 along humri lote long ipo nili kiduk de soga ila nili misang la ki tik bang ke chera bom bom I chorang de lagai la si la la tum la de ni khe tum momina tum la pen ke recharge tum la ha tum ke ke pini sam bang rap tha ko thi na tum phan che ni yo News report Karbiang Long La Kedamtang penangan ning kan pen Assam pen Meghalaya along lea hoy kachithia phuthak penangan alam thamanang dolo Mota bangso along li a hoy alam ki ke bangji theri ni phai ko ra trok siar ni pena bangke mon sam nang thirbo athe theri ni phai inkora trok siar ni bangke Meghalaya pen Assamang bong longle a hoy alam don chetok ponbo Assam Meghalaya a hoy alam don ka chetok ja phan chekroi tanglo bangso alam don ka chetok jiar ni lapana dimak longan setame che parai ponetlo kache parai ponarni lake kewangji there ni phai inkora troxier ni New Delhi rong supialong si chetok ponpo bangso alam don kache tok pen a hoyalam ki abangke jut ponun po kechengsi bangso alam don kache tok ja hot Ministry of Home Affairs madethi hek pen MHA atumta nang chetong dunji pasi Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma pangdak pong Bangso ahud cabinet along arpu ke dola pen sai phu sai phetum doan Delhi along dun petsi bangso phur ki morni ning arong chipi dun reng tipo lapan bangso angdung kiti alam don kache tokji lake long trok adima bahasi che tok popata ningje ponthu bangso MOU aputhak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Meghalaya hinpen CM Conrad Sangma chitongsi kiramtang thang ni phai inkora sir kebarni kachingwai Padupon det pen aphi thang ni phai thom kya isir ni Union Minister of Home Affairs Amit Shah long an palidamsi chingki chingwai ramlo Assam Meghalaya hoy long alang ki ke do kaddo kabe long kre hiniang bong ke cheng siang kong abang ke long trok adim si langchari damlo ke langchari dam cheng adim lake Tarabari Gijang Fahala Baglapara Khanapara Pilingkata lapen Rata Chera Bangso hawar ki pholake Assam state arlo Kachar Kamrup lapen Kamrup Metropolitan Districts lapen Meghalaya state along pen West Khasi Hills Ribhoi lapen East Jointe Hills henlo Ajad le punon hina state atum setame ahoya phuthak je don ponlo lapen Langroi lapen ingnam ke dotang along pen si ahoy pathik ponlo pusi sangma pen ningje pon Bangso along Rong Thomkebra Trok pen Kadu kabe square kilometer Thomkebra Trok Tokbor Trok Sikebra Sir Kebalong Leadak Abangke State Hiniang Bong Chepa Choi Ponpo News Report Karbiang Long Live Pinya Birta Kelapo Ansi Kangtonig